here, Jason. Find them. Kill for mother. Thank you.
me! Please, anyone! Holy They want to take you from me, Jason. Don't let them. Jason, my boy, do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can never die. Huh? No, I'm not. Okay, I'm not. I don't care. I'm gonna get a trick fast enough. That's my Jason. That's my special, special boy. My Jason. No! That's my special, special boy. They want to hurt you, Jason. Don't let them. Yes. Kill for mother. That's my boy. Hunt them down and make them pay. Take you from me, Jason. Don't let them... Jason, my boy, do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can never die. Come on, Jacob! Get up, Jason. Find them. Kill them.
They want to take you from me, Jason. Don't let them. Help me! Please, anyone! Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. Come to mommy, Jason. Come to mommy. Ha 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 ha